direta. Va ben. No eco nesuni. Sta andando qua. No, no, vai, vai. Ti serve proprio a te. No. Va perfeto. Cacchio. Pensavo. Ma da qua si vede male. Che sfortuna. Però non va bene. Era colpa mia. Sì, qui se sente. Era colpa mia. Sì. Come se vede? Carne. Qua ciapa la carne. Non doveva. Bravo! Questo volevo darti. Vai, raga! Insieme, insieme! Andiamo, raga! Pronti, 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 vai! Aspetta! sì. Dai, raga, forza! Un altro a sinistra. Dai, raga, subito noi, testa! Dai, raga, non si molla, subito! Vai, vai, vai. Secondo punto in bagher dela Mary. Grande Mene. Grande Mene, guarda. Andiamo, raghe! Dopo me l'ha segnato. No, no, ha segnato dentro. Dai, raga, non si molla, forza! 16-11. E sì che vale, se ti vuole Milano. Raga, bisogna crederci, forza! Andiamo, raga! Forza, animo, raga, animo! se podeva far, dai. Tre davanti dela partita pasada.